Yog tej taub ntoo nyob puag nrad na. Yog thiab pog nkawd rov qab cog taub ntoo, rov qab nyob pem no. Sab pem no ces yog nkawd cog pob kws rau sab pem no, nkawd rov qab los nyob nkawd qub teb qub chaw dua. Siab kawg li. Peb yawg thiab peb pog nkawd tej qub liaj qub teb. Tam no yog peb yawg tus laj kab lawm zaum no ces tsob xyaub no los. Peb yawg tsob xyaub, peb yawg tus laj kab zaum no ces tuaj saib tej no lawm xwb lawm tag nrho ib sim neej os. Tej pob zeb peb yawg xov pem nyob li qub. Peb yawg nkawd rov qab tuaj, peb yawg thiab peb pog nkawd rov qab tuaj ua teb tim no. Peb yawg tus laj kab lawm. Tus no yog peb yawg xov, peb yawg tus laj kab pob zeb os. Zoo siab kawg. Txog zos Txoov Lauj. Qhov no yog ntawv cawj no los? Txog ntawv cawj na. Peb pog thiab peb yawg nkawd lub qub zog. Zoo siab kawg li. Txog tej qub teb qub chaw dua. Zoo siab kawg li na. No ces tag nrho ib sim neej, peb pog peb yawg nkawd rov qab los nyob puag pem no dua os. Tej zaum no ces thov peb hluas nkauj mas toob pob zeb li toob pob zeb xwb lawm. Tej hluas nkauj mas tsaus ntuj lus mas peb cov hluas nkauj tuaj lawm los pem tej no tuaj xwb. Nej yog pab lawv tej qab thiab xwb los? Nej yog pab thauj qauv na? Peb chaw ces nej xyuas xwb. Zoo siab kawg li. Tuaj txog dua lub zos Txoov Lauj. Cog pas hawm, nej cov niam laus cov tij laug thaum ub nej tuaj da da pas hawm da. Tuaj txog fab npaum li no nim no. Tej qub zog, tej qub vaj qub tsev, puag pem yog peb yawg tsob plab nyug kaj. Peb yawg tsob plab nyug nyob pem, peb yawg rov qab tuaj nyob tu plab nyug dua os. Zoo siab kawg.